Taratara kana director wa protocol ndene ya ofisi wa munini wa rais, nwe Gideon Kimathi, bakiaria o amwe na ariti ngugi bangi ba ofisi iji ya munini wa rais ntuku ya narua, nibetite na mbere na kwithirwa bakiuria akari ba Meru na kinya ba kaunti ya Tharaka Nithi kwithirwa bakigwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto, akiuga bubu nibu nkaki bugatuma bombe kwithirwa bakireterwa maendeleo ja kung'ana na kinya bukethirwa bukiba kanya ga kwithirwa bari na rais kiri kithurano kia mwaka jwa 2032. Kimathi bakwithiritwe bakiaria mantu jaja bari ruteerene rwa Kaiginyo, na aria bakumbite kwithirwa bagikinyia mathikone ja mukuru umwe ukumenyekana ya Julius Gitonga Ntukura, uria wombire kwithirwa akiritaya indi nari muriti ngugi wa thirikari. Ni mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi no kari Antonio na aturetera ripoti iji. Atongeretwe ni Gideon Kimathi, murungamiri munene wa mitaratara obicine ya munini wa rais, Professor Kithure Kindiki. Ariti ngugi obicine iji ni bathaithite Amiru amwe na Tharaka Nithi kugwata mbaru na kwigika Kithure Kindiki ja mwana wao, kwithira ari na kanya gakanene ga kwaa mutongeria wa nthiguru mwakene jwa 2032 kethira bakamwigika. Batwi guti angi tutegete nontu itukwenda iti kia president 2032. Babu ibukethwa bwina president nyera mi bugekairwa bukwenda. Indi bwomba ukaria nandi mwana uju ugwitwa Professor Kithure Kindiki. Batwi twomea twaa wise. In the next 7 years, batwi tukethia twina rais o Kenya. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Na muchethia, nkuthiria riu, uria uri akui na ngothi, ategagwa no mwiru, no mutune, akaria atia, anenkarwa mubira akagita atia, akaingiria. Batwi twitite antu aega, indi kirigiria ki, kintu kiria ki mbere yetu ni kura ija 2027. Na ikio batwi tukuboromba antu betu, 2027, turingeni tiketi iria ina William Ruto na Kithure Kindiki. Kaba nyama iria ikanua gukirere iki ithanine, ithe tiguo? Eh? Si ndivyo? So, hiyo already tuko nayo. Eh? Hiyo ingine ambayo tunatafuta, ambayo sasa hatuko nayo, eh? Na najua ya kwamba hatujaambiwa kwamba kuna presidential candidate ambaye anatoka Meru, hata saa hii, hata kwa opposition ama kwa ile sehemu ingine, eh? Yule tuko naye ni deputy president ambaye tuko naye hapa, na tunajua ya kwamba ikiendelea hivyo na with that support, 2032, 2032, watu wa Meru, na hakuna tofauti ya Meru na Tharaka Nithi. Tuko na hiyo imani kwamba tunakapoenda hii safari ya 2027, tutapomaliza, tunaamini kwamba Profesa Kithure Kindiki atakanyaga mahali William Ruto amekanyaga. Na kwa hivyo tunapoongea katika pande hiyo, sisi ni watu ya ahadi. Na mnaweza chukua hiyo bank. Sisi katika bonde la Ufa tunasema William Ruto two term, na 2032 tunaunga mkono mtoto yenu ambaye ni fire. Profesa Kindiki ni fire ama sio fire? Ni noma ama sio noma? Kuringana na Kimathi, bo batitikiria kwangaratanwa ni anthu ba gisiasa ba Profesa Kindiki, akiromba kinya atongeria ba Meru bari rutere rwegana na thirikari kwija amwe na kwaria na kanyua kamwe ja ntigiri. Nagwe timo nontu umbire uria family iji, ugwe timo warungama, ko ukagaruka nontu nkwona mwarochi ari aja, ugwe uria ukuugaga ukwenda mwarochi engwa. Nandi ugaruke, tu support thirikari, nontu batwi tutiuma aria Kindiki ari, na antu betu ambwire, muntu ni antu bao. Aya, mi si mambo na hata hiyo one term ama two term, ni mambo na maendeleo ya nchi ya nini. Lakini as long as these people are not getting what they desire, then sisi hatuko pamoja. Kama watu wa Coast wameamua kukaa kwa meza moja na His Excellency the President, watu wa Nyanza wamekubali kukaa na yeye, watu wa North Eastern wamekubali kukaa na yeye, watu wa Rift Valley wako ndani kabisa. Sasa sisi hapa kwetu hapa, wale wanapiga kelele, utapitia wapi? Na uria ntegete, ndamamire ndarota, kinya ba Timothy, kinya bara benabo bonthe bejete kuingirwa nyomba iji ya Professor Kithure Kindiki. Ima kana ti ima? Ibukwenda beja bonthe? Ibukwenda beja bonthe? Nontu ikioneki twina kiariku? Mithika Linturi, na ba Timothy, na bau bangi wakuja kwa nyumba ya ba, ya baba. Ukitaka kufaulu, ingia kwa serikali, ndio kazi yako kuiwe rais. Lakini ukiwa opposition, itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu, hautafaulu. Bakwaragia mathikone ja Julius Gitonga Mtokura, uria utumikirite mwingi ja Boris wa Mangeretha, munini wa rais Kindiki agituma ntumiri yawe ya kuboreria kiri nja iji gukurukira murungamiri munene obicine yawe. The passing away of Mzee is a big blow, not only to his immediate family, friends, relatives, and people of Imenti North, but to all Kenyans and indeed all of us gathered here today. Mzee Gitonga was a devoted public servant who faithfully served the nation through Kenya Prison Service, where he demonstrated dedication, discipline, and commitment to duty. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Na tugitigana.